kia baba. Eda. Madangi Christmas ingange kire. Christmas na kieke. Ya tiokire. Kia we rangi na kieke kabisa. Tuakika nyirira sumu ko ngo mokongo lakini ndo mateke ko kia baka na ki climax. Tatu mwako bakanyotogi 2020. Baka 2020. Ono, ngoti ngankieke kia. Ogairo mokongo kia baba. Abancho bategereria be TV ya ndizi. Toko batabinga umwaka uyo 2020 obairo umwaka ubwate bicarare bitambe abakenya bange batari banyara gwikira abande to gucucaruka twaturungana abande to gucucaruka twa ikagatia lakini nende nyasa utwanjire atanga borogo moya ire na batuko batayinga kamugona kuriririe TV ya ndizi TV ngakamugucu kuyaria ni asugo tabuki umwaka uyo muinyorenga umwaka unde ngucure munyare kwibanga asingira ire ndunge. Yani ebicarara minute yani nganobo kong twanya ko bakitokoro uturanya ko bobara to bareri tangani corona to chage to makabi goro molera igang mutinyo kata to to kayo nga ganto ngari karule ko China gachire kagacha gachire gega ka twanga ishire go chimbura nali chache to 2020 chigo itaba chingige ay kwibiro kanande chingige chonsi yani umwaka ko mutimba batirende nyasaye no muya actually nyasaye no muya gatwanjire ga gatwa ikire umwaka uyo igato gutambuka ige weekend gatore moyo kira kigenteke kabisa na ndende ngo batayinga kia baba andonsi asimure kendege kubwate sanga nabantu tubwe bisa kando ukwe bachana boge gokongenda igoro riri tiko umukubi oyo umukubi umuya tuichamu tusange twakire nyasaye ngambu ya muna sobo kongu abiro bokoba mbuya muna sama ya bira gotokorera tucheruka umwaka asobwa motogende 2021 tubwate ikirenge kiye giucha negento oyo minta kwana tobe kitogosanga mbaro aba plan tuko jagosakora ntutorengaga mo expect mwacha bosa twaba turalitoke twaba obori twaba ebituma twaba manyabwali bwana mutakire mwebange na inu at least litoko bali gani bwana mu mwacha basensi nekemo ekero twabaire binte ibyo nsipi na intu twa gokinga na bana ba mintu tika tuba iki stage bwanchani tuko iki stage twamana wasokere binte but twasokere binte but kwa mara goro waso mubuko wako muntemi emia ebulinga aingi wachi tena kyo keroro chota gete byo da litoke udate bakengo chingo kongo irabale yes etwani ngano ndo wacha koira kali ayuka abasaye ba mintando nsiase moberete ntuma ipinga ntune kekoriye kekuna tugukina tubwate bicarare bingi tugwetera igonga inishoti nataka wate abasaye ba mintu na intu tubeke burunge tweso sebuya tubeke buya sekenyoro ntobasa ko banga tobasa ko una mwana onyarebe tobasa ko una mwana onyarebe tobe kioro kerie kiya sekenyoro una tomenyete rosi bwa matu buya na bayibuli baitu bwa matu buya na bantu bekenyoro bwa matu buya nense yeko kirinse ya mambia ne yaito kuna bantu abake kabisa na ndende bali mu guchi school koromukie yani kongi bigokora kirasimu omwando umuyo mwibuli arakurira ase umwaka obono ni chisebe kabisa amare mugusiye kia baba bere chincherere ujigoyete kwanya umuntu abeiro muchibi igobono guika mukoro mukimo kongi bigokora kirasimu mubasa kurara na ende mubasa ko mugwakia bayibuli chiyo biti abuna papa antivirus yalingo badanga moibuli ntomera abukende kokoro mukia kirasimente kabisa kirasimenda kakarasa kakare wake gendo kiaye ngo tokoro mukia na ende toba abantu barabigeno negento kende njura konego ya corona keke twanyero lina maiso mete twagatenga corona teyo corona ne abasongo mbara abasongo bakegoita lakini twanyero lina mpaka bairi baito mpaka very closest friends baito banyara kubaki bagosiri bugima actually corona no buroire bwacha uburoire bwenyama asikigusi bwa uncho irense bwa uncho kana ndi bintu bakabona biuraime igonga no buroire borororo ndo basa kubuira bunecheche tubeke bisindire byo muno tusukiale kurwaso yo minto to sanitize to isabe nako bwa mono dokore twerende uko nobono kwerenda ekyo because corona teri mokke gori corona kubwata ke gugwake gukurtanse igobono guika tokore ebinte ibyo hospital atebune ministry yaito bochenu to make sure twabirigereiri na lituranyoro bugima bwa mambi otherwise corona gwake kia baba iyo ko inoro tarachiko yimanyanga neroro ngasinye tukoyana mutideka twawasiga bimanyererio keraga miyo ya chakire kurura akamutuka wati njira gitiga wasinyiruko yana bono manyanga ngugutarira buri iganga oli ndoli go chinyagitari opimwe tarira konyeru mapema tarira kabisa igona baminto bali bali banchite ndisi TV twareko basabira umwaka bwa mafanikio 2021 na Merry Christmas ubwanchani nabo bomo ubwanchani nabo
obotachiri na bobonda twanchane mwamusimwe twins ntona bateba ng'e Nyamira county Kisii county twanchane uranje bono onkurwe county ya Nyamira ntaite gotanga abantu babintu be county ya Nyamira asumurubirio yo igo Ndizi TV make sure ali ase YouTube wasoira ororo subscribe akangere ngale kale semalia kabate bakune suka moino kabugati asana ali nga click all kamate yani ngabono igono chikonya koba ko yani ngore up to date na kirege anytime bakurutaga antalia ego batenga kia baba egentu kia gura make sure you subscribe make sure you like it make sure you share it and make sure you are a member Ndizi TV na litoke toko ligusinga kimanyire kesene litoke Mondo Nairobi agatenga bana ngusiyo ko runchu ne litoke Ndizi TV thank you very much welcome asante